Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫурхи призыв вӗҫленет. Чӑваш Енрен 1400 яш салтак тумне тӑхӑнать. Пысӑк курупкусене кирлӗ хатӗр-хӗтӗр ҫеҫ мар республикӑра пурӑнакансен юратӑвӗ ӑшши те. Бердянск районне гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. 2300 ҫын Хӗрлӗ тӳремре Шупашкарта пысӑк бал иртрӗ. Чӑваш Енре ӗҫлекенсене 26 миллион тенкӗ укҫа тӳлесе ҫитермен. Шалӑва вӑхӑтра тӳлемелле, парӑмсене вара май килнӗ таран хӑвӑртрах татмалла. Ҫак шухӑшсем тӗп вырӑнта пулчӗҫ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ӗҫ укҫине вӑхӑтра тата туллин тӳлессин, официаллӑ мар ӗҫлеве чакарассин ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ведомствӑсен хушшинчи комиссин иртнӗ ларӑвӗнче. Ултҫӗр тӑхӑрнӑ пӗр ҫын умӗнче парӑм. Республикӑри 16 предприятире шалу енӗпе лару-тӑрӑва вӑхӑтлӑ уҫӑмлатайман терӗ Чӑваш Республикин патшалӑх ӗҫлев инспекцийӗн ертӳҫи, патшалӑх ӗҫлев тӗп инспекторӗ Алексей Метелкин. Вӗсенчен тӑхӑр организаци ҫука юлаҫҫӗ. Кӑҫал тӑватӑ уйӑхра ҫеҫ 254 ҫын умӗнче 12 миллион тенкӗ ытла парӑм пулнӑ. Ӗҫ саккунне пӑснӑшӑн ҫичӗ ертӳҫӗ тӗлӗшпе 85 асӑрхаттару ҫырнӑ. Канашлура Стройтех пӗрлешӗвӗнчи лару-тӑру пирки сӑмах хускатрӗҫ. Вӑхӑтлӑх пуҫлӑх тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алексей Матвеев каланӑ тӑрӑх, халь вӗсен тӗлӗшпе сӑнав процедури пырать. Ҫулталӑк тӑсӑлать ҫак йӗрке. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кредиторсен пухӑвӗ иртмелле. Ун чухне шӑпах шалу ыйтӑвне татса параҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Стройтех тӗлӗшпе парӑмсене татса парассипе ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче ҫул-йӗр карттине хатӗрлесе ӗҫе кӗртме хушрӗ. Строительство ӗҫӗнче 2021-мӗш ҫултанпа сакӑр синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухнӑ, виҫӗ ҫын вилнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку енӗпе профильлӗ министерствӑна тӗллевлӗ ӗҫлеме хушрӗ, ҫывӑх вӑхӑтра строительство организацийӗсемпе тӗл пулусем ирттермелле терӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси конкурса Чӑваш Ен 2018-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Ҫак таранччен унта республикӑран янӑ 11 заявкӑна ырланӑ. Пӗлтӗр ку конкурсра пилӗк ӗҫ ҫӗнтернӗччӗ. Ҫавна май Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ хулисенче 2023-24 ҫулсенче проектсене пурнӑҫламалла. Кӑҫал ку тупӑшӑва Канашпа Сӗнтӗрвӑрри хулисем хутшӑнмалла. Кирлӗ хутсене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӑратмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара ҫурла уйӑхӗнче палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсем туризмпа ҫыхӑннӑ. Вӗсем Аслӑ Атӑлҫи ҫулӗ туристсен маршрутне аталантарма май памалла. Канашра чукун ҫул вокзалӗ патӗнчен пуҫласа автовокзал таран хӑтлӑлатасшӑн. Сӗнтӗрвӑрри вара патша тӑвӗпе конкурса хутшӑнать. Государева гора тӑрринче эпир тӑвасшӑн унта канмалли вырӑнсем, кафе тӑвасшӑн. Хамӑр Предпринимательсене унталла туртӑнса уҫтарасшӑн суту-илӳ тума. Унта халь паянӑ ӗҫлет пирӗн шашлычный двор, халӑх унта туртӑнать. Выездной регистрацисем, туйсем тӑваҫ ҫӳлте. Ҫавӑнпа та куна эпир проекта реализовать тусан, вӑл пирӗн пулать самый халӑх туртакан вырӑн. Уҫӑлса ҫӳремелли, ҫемье ҫавӑракансем валли лабиринт тата ытти те. Проектра нумай япалана шута илнӗ. Ӑна пурнӑҫласан туристсен йышӗ палӑрмаллах ӳсессине калаҫҫӗ яваплисем. Ку проекта эпир реализовать тусан, чӑнах та, туристсем вӗсем унта туртӑнаҫҫех. Пирӗн туристсем килеҫ питӗ нумай шыв тӑрӑх. Кӑҫал эпир лартатпӑр причальный дебаркадере лартатпӑр. Ку эрнере чипер лартсан уже туристсем ку эрнерех килсе вӗсем ку проектпа уже паллашма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Тентовская, Николай Скворцов. Ют ачасем пулмаҫҫӗ. Чӑваш Ен Донбасс тӑрӑхне черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ячӗ. Хальхинче вӑл Бердянск тӑрӑхӗнчи ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ тата социаллӑ пулӑшу кӗтекенсем валли. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республики Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районне хӑйӗн хӳттине илнӗ. Унта пурӑнакансене вӑл пур енлӗн пулӑшса тӑрать. Пысӑк курупкасене пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫӗклесе тухать. Вӗсенче кирлӗ хатӗр-хӗтӗр ҫеҫ мар, республикӑра пурӑнакансен юратӑвӗ, ӑшши те. Чӑваш Ен ҫыннисем йывӑр лару-тӑрура пулӑшу кӳме яланах хатӗр. Тумтир, ӑшӑ япаласем, пылак ҫимӗҫсем часах Бердянск районне ҫитӗҫ. Шкула каймалли кирлӗ япаласем, кӗнекесем, тетрадьсем. Канцтаварсем ачасем валли пӗрремӗш июнь тӗлне эпир ӗнтӗ вӗсене пӑртак савӑнтарас тесе ҫак куна та лайӑх ирттерес тесе ҫак япаласене хатӗрлерӗмӗр. Гуманитари пулӑшӑвне пуҫтарас пуҫарӑва Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви те, Шупашкар хула администрацийӗ те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ҫула тухнӑ чухне нумайрах япала парса яма тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасене хӳтӗлемелли уяв умӗн вара тимлӗхе ытларах пӗчӗккисене уйӑраҫҫӗ. Пин-пин ача, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ пиртен пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республики вӑл ялан пулӑшасси пирки, ялан ҫумра пулассипе уйрӑлса тӑрать. Ҫавӑнпа та паянхи кун ҫакӑн пек акци ирттерни вӑл чӑнах та питӗ пысӑк вырӑнта. Ачасене эпир тепӗр хут хамӑр ӑшша, хамӑр вӗсене юратнине, вӗсене ялан пулӑшма хатӗррине кӑтартса паратпӑр. Сывлӑх енчен хавшакраххисене те уйрӑм тимлӗх кирлӗ. Социаллӑ пулӑшӑвӑн килӗшӗвӗпе пӗрремӗш хутчен Чӑваш Енрен Запорожье облаҫне реабилитаци хатӗрӗсене яраҫҫӗ. Бердянск тӑрӑхӗнчи специалистсемпе эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та вӗсен ыйтӑвне, ветерансене тивӗҫтерес ыйтӑвне татса патӑмӑр темелле ӗнтӗ. Вӗсен шутӗнче ветерансене коляска, инвалид коляскипе тата ходуноксемпе тивӗҫтерес ыйту пулса. Социаллӑ пулӑшу учрежденийӗсенче тӑрӑшакансем Бердянск районӗн специалисчӗсем валли методика сӗнӗвӗсем хатӗрленӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем Чӑваш Енре тӑрӑшакансен ӗҫ опытне ӑша хывма та пултарӗҫ. Ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн Раҫҫейӗн ҫӗнӗ республикинче пурӑнакансене татах та савӑнтарӗҫ. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Администрацийӗн, Пӗрле фондӑн тата ырӑ чунлӑ ҫынсен тӑрӑшулӑхӗпе хатӗрленӗ гуманитари пулӑшӑвӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурхи призыв пуҫланчӗ. Вӑл утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Ҫак тапхӑрта Раҫҫей ҫарӗнчи салтаксен речӗ 147 пин яшпа пуянланмалла. Чӑваш Енре те ҫурхи призыв вӑхӑтӗнче салтак атти тӑхӑнакансем нумай. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. 18-27 ҫулти каччӑсем салтак атти тӑхӑнмалла пулать. Ҫурхи призывра Чӑваш Енрен 1400 каччӑ ҫар ретне тӑмалла. Республикӑра призыв ыйтӑвӗпе нихӑҫан та чӑрмав пулман. Чӑваш ачисем хӑйсен тивӗҫӗсене лайӑх пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗ тӗлне 225 яш салтак форми тӑхӑннӑ. Ку палӑртнин 16 проценчӗ. Ҫарта кирлӗ вӑл е ку профессие Улатӑр, Канаш, Шупашкар шкулӗсенче алла илме пулать. Ку енпе те чӑрмав ҫук. Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Бахтиер Холиков камсене ҫар ретне тӑрассинчен вӑхӑтлӑх хӑтарни пирки те каласа хӑварчӗ. Сывлӑх енчен хавшасан, студент е аспирант пулсан, ҫемье йывӑр лару-тӑрӑва лексен салтака каярах илсе каяҫҫӗ. Сӑлтавсӑрах тӑрса ҫӳрекенсене 200 пин тенкӗ таран штраф пама е икӗ ҫула ирӗк прависӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пынӑ тапхӑрта пулас салтак амӑшӗсене пӗр ыйту хумхантарать. Ачасене унта илсе каяҫҫӗ-и? Ларӑва пухӑннисем призывпа ҫар ретне тӑнисем ҫапӑҫу хирне кӗменнине палӑртса хӑварчӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Сергей Емельянов. Ҫӗнӗ технологисен ӗмӗрӗнче вулавӑшсем хӑйсен пӗлтерӗшне ҫухатмалла мар. Ҫапла пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ те республикӑри библиотека ӗҫченӗсем. Аталану ҫул-йӗрне, цифра трансформацийӗн ӗҫне вӗсем республикӑри мастер-форумра сӳтсе яваҫҫӗ. Тӗл пулӑвӑн пӗрремӗш кунӗнче вулавӑш ӗҫченӗсем Раҫҫей Федерацийӗн сенаторӗн, Чӑваш Республикин пӗрремӗш президенчӗн Николай Федоровӑн «Во дни сомнений» кӗнекипе те паллашрӗҫ. Вулавӑш мӗнлерех аталанасси пӳлӗмрен те, юсавран та мар, чи малтанах унта тӑрӑшакансенчен килет. Ҫавӑнпа та кӗнеке культурин управҫисен ҫӗнӗ технологисене алла илме, проектсене пурнӑҫа кӗртме пӗлмелле. Креативлӑ шухӑшсене ӑҫтан илмелле? Ӑна креативлӑ пулма пултаратпӑр-и эпир? Ҫавӑн пирки те пирӗн ӗҫлӗ калаҫу пулӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ кӗнекесене, вӗсемпе мӗнле ӗҫлемелли ҫинчен, электронлӑ документсемпе мӗнле ӗҫлемелле, вӗсене мӗнле упраса хӑвармалла. Паллах, кашни библиотека тӗрлӗ тӗслӗ пулмалла. Вӗсем интереслӗрех ӗҫлемелле, пӗри тепринчен лайӑхрах ӗҫлемелле. Республикӑра вулавӑшсен аталанӑвӗн стратегийӗ те ӗҫлет. Вӑл 2030-мӗш ҫулчченех пурнӑҫа кӗрсе пырать. Пӗлтерӗшлӗ документ ял-хулана ҫӗнӗлӗхсемпе пуянлатма та май парать. «Культура» националлӑ проекта хутшӑнса Комсомольски муниципаллӑ округӗнчи тӗп библиотека 10 миллион выляса илме пултарчӗ. Паянхи куна ҫак укҫасене Укҫасемпе эпир ҫӗнӗ кӗнекесем тата юсав ӗҫӗсем ирттеретпӗр, ҫӗнӗ техника, ҫӗнӗ оборудовани илетпӗр. Форума пуҫтарӑннисен асӗнче Раҫҫей Федерацийӗн сенаторӗн Николай Федоровӑн «Во дни сомнений» кӗнекипе паллаштарни те юлӗ. Чӑваш Республикин пӗрремӗш Президенчӗ ӑна хӑйӗн ашшӗне, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин салтакне Василий Федорова халалласа ҫырнӑ. Кӗнекесем ҫырмасӑр пурӑнма йывӑртарах. Питӗ чун-чӗререн тепӗр чухне ыйтать, каласа пар-ха тет, мӗнле пулнӑ, мӗн пулма пултарать, мӗн пире хӑратать, мӗн пире ӗмӗтленме пулӑшать. Ҫав ыйтусем йӗри-тавра манӑн шухӑш, кӑмӑл мӗн пур чӗрере, ҫавна ҫыратӑп та. Вӑрҫӑ тата тӑнӑҫлӑх, ирӗклӗх, культура, пуласлӑх – ҫак тата ытти ыйтӑва уҫса пама тӑрӑшнӑ автор. Форумра Николай Федоров регионти вулавӑшсене 500 экземпляр кӗнеке парнеленине ҫирӗплетекен сертификата Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗн ертӳҫине Роза Лизаковӑна пачӗ. Эппин, ҫитес вӑхӑтра «Во дни сомнений» кӗнекепе республикӑра пурӑнакансем те паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Борис Андреев. Ӗҫ пурнӑҫ илемӗ теҫҫӗ халӑхра. Ҫыннӑн хӑйне килӗшекен ӗҫ суйласа илме пӗлмелле. Ку та ҫителӗксӗр. Тивӗҫсене кӑмӑлтан тӑрӑшса пурнӑҫламалла, ҫитӗнӳсем тумалла. Республикӑра профессире нумай ҫул ӗҫлекенсем те, ку енӗпе пуҫламӑш утӑм тӑвакансем те хӑйсене ӑсталӑх конкурсӗнче кӑтартма пултараҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче 17 пин ытла ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен 10 пин ытларахӑшӗ шкулсенче вӑй хураҫҫӗ. Професси ӑсталӑхӗнче палӑрнисене республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Эпӗ хам тӑрӑшнипе ман ҫумра пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пулнипе ҫакӑн пек ҫитӗнӳсем тума пултартӑм, тет Анжела Московцева. Вӑл Мӑналти шкула ҫӳрекенсене икӗ теҫетке ытла ӗнтӗ чӑваш чӗлхи пуянлӑхне туйма вӗрентет. Ку конкурс маншӑн пӗрремӗш хут пулчӗ. Унччен маларах «Учитель года», «Чи лайӑх учитель», «Чи лайӑх вӗрентекен» конкурсра хутшӑннӑ. Лауреат ятне тивӗҫнӗ 18-мӗш, 21-мӗш ҫулсенче. Халӗ вара кун пек чи лайӑх тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекен учитель ятне тивӗҫнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Шкулта эпӗ 20 ҫул ытла ӗҫлетӗп. Ачасене тӑван чӗлхен илемне туйма вӗрентетӗп. Тӑван чӗлхепе калаҫма, ҫырма, вулама, ҫавӑн пекех чӑваш ташшисем вӗрентетӗп. Уяв сцени ҫинче Раҫҫей Президенчӗн премийӗн лауреачӗсем. Педагогика тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсемшӗн 200 пин тенкӗ преми параҫҫӗ. 15 ҫулта ҫак тӗреве 500 вӗрентекен тивӗҫнӗ. Хӑйсен ӗҫне ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлакансене палӑртас тӗллевпе республикӑра ҫулсерен професси ӑстисен конкурсӗ иртет. Чӑваш Енри ҫулталӑк вӗрентекенӗ, воспитателӗ, социаллӑ педагогӗ, методисчӗ тата ытти ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Ман шутпа, пирӗн педагогсен ҫак конкурсра хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартса парса, пӗр-пӗрне пуянлатса тата хӑйсен пултарулӑхне туптама пултараҫҫӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Вӗсене, паллах, чунтан-чӗререн тав туса малалла та ҫавӑн пекех хӑйсен ӗҫне питӗ хастаррӑн туса пыма сӗнесшӗн. Раҫҫейре педагог тата наставник ҫулталӑкӗ пулнӑ май республикӑра вӗрентӳ тытӑмне чылай ҫӗнӗлӗх кӗртсе пыраҫҫӗ. Шкулсене тӗпрен юсаҫҫӗ, лабораторисем уҫаҫҫӗ, тӗрлӗ енлӗ вӗрентмелли хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Тарӑн пӗлӳ илме, ӑсталӑха аталантарма производствӑпа вӗренӳ центрӗсем уҫӗҫ. Чӑваш Енре «Профессионалитет» проекта пурнӑҫлас енӗпе тимлеҫҫӗ. Патшалӑх шайӗнчи программа кадрсен ыйтӑвне татса пама та пулӑшмалла. Проектпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене пулас центрта йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Хальлӗхе кунта тӗксӗмрех, кивӗрех пӳлӗмсемпе мастерскойсем ҫеҫ-ха. Ҫапах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен компетенцисен регионсен хушшинчи центрӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗ палӑрмаллах улшӑнӗ. Ҫак проекта пурнӑҫламашкӑн эпир вӗренӳ япалисем илтӗмӗр, станоксем, мастерскойсене хатӗрлетпӗр. Ыран юсав ӗҫӗсем пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш июньтен студентсене йышӑнма комисси ӗҫлеме пуҫлать. Вара пӗрремӗш сентябрьте пурнӑҫламалла ҫак проекта. Профессионалитет проект предприятисене кирлӗ кадрсене хатӗрлеме пулӑшмалла. Вӗсен ыйтӑвӗсене шута илсе колледжсемпе техникумсенче специалистсене тӗллевлӗн вӗрентӗҫ. Центрсем республикӑри икӗ вӗренӳ учрежденийӗсенче вырнаҫӗҫ: Шупашкарти электромеханика колледжӗнче тата Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче. Пирӗн тӗллев – вӗренӳ лапамӗсене кӑҫал авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗнче хута ярасси, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Хӗрлӗ тӳрем ҫар тумӗ тӑхӑннӑ кадетсемпе, илемлӗ кӗпеллӗ пикесемпе пуянланчӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах ача садне ҫӳрекен капӑр тумлӑ каччӑсемпе хӗрсем утса тухрӗҫ. Шупашкарта ача сачӗсемпе шкул ачисен балӗ иртрӗ. Кӑҫал унта 2300 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӑл ашшӗ-амӑшне, педагогсене пӗр тӗвве пухрӗ. Раҫҫейри педагог тата наставник Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ пулнӑ май Шупашкарта пысӑк бал иртрӗ. Ку 2016-мӗш ҫултанпах пыракан йӑла. Унччен маларах шкул умӗнхи пӗлӳ илекенсем ҫеҫ ташланӑ пулсан, кӑҫалтан ӑна уҫӑ сывлӑшра пысӑк йышпа ирттерме пуҫлама тӗллев лартрӑмӑр, тет Шупашкар хулин вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Елена Сахарова. Ача садӗнчен шкултан вӗренсе тухакансене Николай Владимиров сенатор, Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Лукшин саламларӗҫ. Бала хутшӑнакансене пурне те пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма, кӑмӑла каякан профессие алла илме, лайӑх паллӑсемпе малашне те вӗренме сунчӗҫ. Бала кашниех хутшӑнаймасть. Тӗрлӗ конкурсра, тупӑшура палӑрнисем ҫеҫ ҫак чыса тивӗҫеҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳреме пухӑннисем полонез, вальс, полька ташласа ҫаврӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Леонид Путилов. Ачасем – пирӗн пуласлӑх. Донбасс ачисем федераци проекчӗ ҫӗршыври спорт министерстви пулӑшнипе пурнӑҫланать. Иртнӗ ҫул Донецк Халӑх Республикинче 500 ача Ярославль, Калуга, Мускав, Пенза, Тула, Свердловск облаҫӗсенче, Дагестан тата Ҫурҫӗр Осети-Алани республикисенче ӑмӑртусене хатӗрленнӗ. Кӑҫал ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Ен те Донбасс ачисене йышӑнчӗ. Вӗсемпе тӑван тӑрӑха каялла таврӑниччен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Правительство ҫуртӗнче тӗл пулчӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем тата самбо ӑстисем икӗ эрне Чӑваш Енре пулчӗҫ. 14-17 ҫулти 44 спортсменпа 4 тренер Шупашкарти спорт шкулӗсенче ӑсталӑха туптарӗҫ. Вӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 5-6-мӗшӗсенче Кстов хулинче иртекен тупӑшусене хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫынсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыччӑр тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спорт объекчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Вӗсенче спортсменсене хатӗрленме пур май та пур. Ҫакна Донецк Халӑх Республикинчи ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен пӗрлештернӗ командин аслӑ тренерӗ Александр Будюк та палӑртрӗ. Пирӗн кунашкал хатӗрсем ҫук. Ку енчен эпир сире ӑмсанатпӑр та. Кунта эпир чӑваш спортсменӗсемпе паллашса тупӑшӑва хатӗрлентӗмӗр. Чӑваш Ен нумайлӑха асра юлӗ, терӗ вӑл. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫакӑн пек кӗрешӳ залӗсем ҫӗршыв Президенчӗ пуҫарнипе кӗҫех Раҫҫейӗн ҫӗнӗ территорийӗсенче те пулассине каларӗ. Унччен вара Донбасс ачисем Чӑваш Енре хатӗрленме пултараҫҫӗ. Сӑмах май, ҫывӑх вӑхӑтра утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче тата тепӗр ушкӑн Шупашкара килӗ. Чӳк уйӑхӗнче тата ик эрне спортсменсем хатӗрленӗҫ. Пӗтӗмпе кӑҫал Донецк Халӑх Республикинчи 150 ача Чӑваш Енре ӑсталӑха туптамалла. Ку енпе ҫитес ҫул та ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.